Wa kullu ni'matin la yuqarribu ilallah fahuwa baliyatun. Nikmat nyang na bak geutanyoe, lheueh na nikmat meutamah jiôh tanyoe ngon Allah. Bahkan deungon nikmat nyan kita meulawan Allah, nyan kon nikmat haram tuah, bala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana wa rahamana ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim. Wa qala ta'ala, ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man taba min zambin ka'an la man zambala. Wa qala ulama wal hukama, man arada dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe hormati Bapak Kalapas 2 Lhokseumawe beserta segenap para jajaran dan anggota semuanya. Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Syariat Islam ataupun yang mewakili, dan segenap unsur kepemerintahan Pemkot Lhokseumawe yang berhadir ataupun yang mewakili, yang kami muliakan bandum syedara-syedara ulôn tuan, para jamaah Majelis Tawwabin. Semoga Allah memberikan kekuatan, memberikan kemudahan, memberikan taufik dan keseimbangan, pertama kepada pribadi kita dan juga kepada keluarga geutanyoe nyang jeuboh daripada pandangan. Nibak uroe nyang mulia nyoe, saya juga dengan rahmat dan takdir Allah, Allah neupertemukan lôn dengan ureuëng droeneuh disinoe. Dan dengan kehendak Allah pula, Allah mempertemukan saya dengan salah seorang teman, sahabat, teman curhat, berbagi cerita sepanjang perjalanan pada masa-masa tempo dulu, sebelum Allah mentakdirkan sesuatu yang itu adalah bahagian daripada kehidupan, bahagian daripada perjalanan dunia demi lebih baik pada masa yang akan datang. yakni yang dimaksudkan alam barzakh dan selanjutnya berujung dengan mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan abang entah adik, yang jelas usia lôn dengan beliau berbeda bulan, tidak berbeda tahun. Semoga pertemuan ini menjadikan kenangan terindah selama saya hadir di tempat ini dan akan menjadi nasihat yang sangat berharga bagi saya pribadi dan kalau bisa bagi saudara-saudara saya yang ada di sini. Lôn, meunyoe lôn keuneuk jak peugah haba ngon ureueng droe, tapi lôn peugah han siap. Tetapi watèe han lôn tem jak, batin lôn berontak. Seolah-olah saya benci. Seolah-olah saya sudah tidak mau peduli. Tidak. Bermacam cara lôn hindari. Lôn kon lôn takot keu teumpat nyan. Hari ini, detik ini, ureueng droen berada di sini, tapi saya sedang menunggu waktu. Kiban maksud droeneuh, Abiya, dang-dang. Abiya itu na meudoa beusama ngon kamoe, hana payah meudoa kaya. Ka lheueh meutuléh bak Lauh Mahfuz, ka lheueh meutuléh bak azali Allah. Untuk tamong u lapas Lhokseumawe nyoe, ka teuatô nyang ka u likot. Neujak ureueng nyoe Jenin, artinya aduen-aduen geutanyoe, syedara geutanyoe nyang na di luwa. Neupakat, ulôn tuan, kon han lôn tem, tetapi waktu. Ini adalah takdir Allah lah, bukan rencana manusia. Malam barosa, lôn woe dari Kuala Simpang, lôn jak seurah rumoh yatim, fakir miskin di Kuala Simpang, berlanjut keu singoh jih lôn seurah aneuk gunci rumoh BMU, bantuan umat untuk umat Muhammad daripada kalangan manapun, di manapun berada, di Idi. Oleh nyan, dari Idi Maghrib lé, sambung acara pengajian Tasafi di Lhoksukon. Poh 2 malam lôn teubiet di Lhoksukon, lôn piôh di geudong karena han trok lé ujeuen nyan, maék buleut lé. Teubiet uroe Kamis, kon, uroe Rabu, cok rumoh, seurah rumoh BMU keu aneuk yatim piatu di Bungkah, nyang ayah ngon mak gobnyan meuninggai keudua-duanya di perantauan di Batam. Geukeubah aneuk yatim piatu tujoh droe. Nyan keuh teungoh lôn woe nyan, malam Kamis, neutelepon lé syedara geutanyoe, geutanyoe, Abiya, nyoe kamoe meupeudrop amanah sagai, pajan jak saweue kamoe siat bak lapas Lhokseumawe. Hana lôn tujan lôn peugah. Kan beurangkajan jeuet, Abiya. Neuci jaweueb, meunyoe teukeudi neutanyong beurangkajan, beurangkajan nyan pih tan. Kan han lôn jak, hana watèe lôn. Kiban reuncana? Geupeugah, Abiya, kan dudoe ngon ureueng nyoe siat. Na lôn di Lhok malam Sabtu. Pengajian bak dayah Kurée Geudayong di Uteuen Bayi. Meunyoe jeuet uroe Sabtu, berarti hana lôn woe lé. Meunyoe ka lôn woe keudeh, nyoe payah untuk lôn balek lom, kon han lôn tem. Ini namanya takdir. Dalam sekejap, meunyoe pih masalah deungon ureueng laén. Na ureueng tanyong, "Abiya, padum ibayeue lé awaknyan?" Ipike lé awaknyan lôn kubuka tender bak buet nyoe. Kontrak kira. "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Nibak uroe nyoe lôn mencoba berbicara semampu. Kepingin geutanyoe kiban tapeugah mendapatkan sesuatu yang terbaik di hadapan Allah, tetapi saya tak mampu. "Innaka la tahdi man ahbabta." Itu ayat Allah Ta'ala turunkan bukan untuk manusia biasa, tapi jawaban terhadap kegalauan, keluh kesah, kesedihan nyang na dalam hati Rasulullah watée Nabi neuajak secara resmi Abu Thalib untuk membaca syahadah. Secara lisan Abu Thalib hana neuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," yang didengar oleh orang lain. Tetapi para ulama-ulama yang memahami dengan tata cara keimanan, memang Abu Thalib tidak mengucapkan itu kalimat dengan lisan, tapi hatinya beriman. Dengan bukti, beliau membela Nabi mati-matian. Sampai meunyoe dalam bahasa Aceh, Muhammad hana payah susah, hana payah gundah. Peue nyang reuncana gata peugah, peugah Muhammad, na lôn. Bulée bak gata, asoe bak ulôn. Asoe bak gata, darah bak ulôn. Darah bak gata, nyawöng bak ulôn. Geupasang badan. Nyan dub sayang kepada perjuangan Nabi, begitu beliau memahami, mengakui kebenaran yang ada pada Muhammad. Tetapi kenapa tidak mengucap dua kalimat syahadat? Ada sesuatu. Dan sesuatunya, Allah tidak mengkehendaki demikian dengan lisannya. Maka nyang taneuk peugah uroe nyoe, lôn lôn jak keunoe, ureuëng nyoe neujak keunoe, bandum jak keunoe, karena sayang. Tetapi untuk menciptakan perubahan yang sesuai dengan peradaban, ketentuan syariat Allah, ketentuan wasiat Nabi Muhammad, itu tidak dari manusia. Hanya Allah lah yang mampu merubah otak perilaku manusia. Ya muqallibal qulub. Maka uroe nyoe lôn ingin berbicara bukan dengan lidah, tetapi lôn coba lôn paksakan hasil desakan hati. Karena berbicara dengan lidah yang bisa terdengar hanya telinga. Yang namanya telinga ada dua, ada kiri, ada kanan. Belum tentu itu tersampai ke dalam jiwa. Tetapi meunyoe taberbicara dari até ke até, makna jih taci coba seikhlasnya beukarena Allah. Hati itu bukan milik manusia. Hati itu milik Allah. Terbukti, na ureuëng geumita kaya, até geuh hana seunang. Keunong até hana pat bloe ngon péng. Untuk peususah até, kon deungon susah nyang na dalam dunia yang diberi lé makhluk ataupun manusia. Allah lah yang memiliki seutuhnya. Maka nibak uroe nyoe kepada saudara-saudara lôn nyang na di sinoe bandum, nyang na di dayah Darut Taubah nyoe, pesantren Darut Taubah. Ka lheueh tadeungoe bunoe rupanya nyoe dayah cit. Teuma lheueh na itamong bak badan dayah, oh. Tipe peue? Tipe C, tipe B, tipe A, peue A plus? Non tipe, oh, B keu hana anggaran. Tapi watée takalon wajah-wajah ureuëng nyang na di sinoe, nyoe lagée hi hana pakat woe lé ka mangat inoe. Ya. Tilong kalon ureuëng droen ceria-ceria na keudeh, na hai meunoe tateupeue, hana pakat woe lé. Na ureuëng lheueh beubaih woe, malam singoh ka teugoe lom keunoe. Kana si mandanya enggak? Ipaksa beutrok keunoe, mangat hai inoe. Pakon, meunyoe peureulée makan siang gratis, inilah tempatnya. Yatim, fakir miskin ditanggung, dibela oleh negara. Pat teumpat? Nyang keu inan. Di Rohul Mudi, gohlom trok keunan. Nah, Cuman kasus nyang ka trok keunoe pakon punya sabab dan latar belakang. Bék salah tacok pemahaman. Lôn susah lôn. Beban lôn secara pribadi. Terserah droen menganggap lôn bagaimana, terserah. Meunyoe neupatéh watée tapeugah haba barokon di luwa, hana trok ngon keunoe. Tapi watée lôn peugah haba barokon, neupeuulok-ulok, "Oh, peugah biya nyan bak keunoe." Ha, droen ka meu'oh that. Nyoe kobra meu'oh. Bék meunan kon nyan di droe neundreuk. Hai teuma ya. Ya ka? Ada ureuëng droe neulawan lôn barokon. Kan kalau kupeugah beurangkaho ka plueng kuseutôt keu. Uroe nyoe ka meureumpok lom. Nyoe ho plueng lom meutamah nyang peugah. Beuna bang kungieng pintoe rot nyan kupeugah, pat tamita péng idroe keu Rohul Mudi meunoe kupeugah beutôi. Ha, nyoe inoe aman, ya teuh pageue 7 meter. Ha, pageue 7 meter, lah pageue pun na di pintoe rot tujoh lapéh. Beusoe bandum, sang i Rohul Mudi meunyoe na pageue lagée nyoe ka aman. Sabab Rohul Mudi bacut taho ngon inoe sih. Teungoh ta-usaha ramé-ramé, bék sampai na generasi baru. Nyoe kon ka salah, hana salah. Kiban tapeugah salah? Yang barusan berbicara dari Dinas Syariat Islam, beliau sukses setelah keluar dari Darut Taubah. Peue ka susah that, ka teubiet inoe jeuet kepala dinas rupa jih. Ya. Nyang payah peugah bahwa nyoe bék salah jak sikula, inoe jak sikula beutôi. Nyang meunan, Bapak? Ya ka? Ya. Artinya, semuanya Allah Ta'ala telah tahu maknanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya ada dalam ketetapan ilmu Allah. Kalau seandainya ada sesuatu yang kurang menyenangkan yang kita anggap ini musibah, jangan terbawa dalam duka. Jangan terbawa dalam ingatan yang terus-menerus hingga akhirnya kita kecewa. Tapi peue cit? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada sambungannya. Setelah engkau membaca keputusan Allah, nyan keputusan. Allah raja, Allah yang punya mahkamah. Allah yang bisa memutuskan semuanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak ada yang tidak kembali kepada Allah. Karena semuanya milik Allah. Cuman kita tidak tahu kejadian demi kejadian yang berlaku dalam dunia ini, baik ataupun tidak, bagi pribadi-pribadi geutanyoe. Meunyoe andai kata nyoe taanggap musibah, andai kata nyoe taanggap cobaan, maka ada bacaan yang perlu kita baca. Pajan tabaca? Selama mantong na kesadaran, berarti hana piôh-piôh. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Nyan meunyoe ngon bahasa Arab. Meunyoe ngon bahasa terjemahan, lagée neupeugah lé Teungku Haji bunoe. Allahumma ajirna fi musibatina. Ya Allah, kalau memang ini musibah yang telah Engkau ciptakan kepada aku, cobaan, aku menerimanya. Tetapi, ya Allah, aku mohon, gantikan yang lebih baik setelah ini dan bisa menyelamatkan aku mulai hari ini sampai dengan selama-lamanya. Allahumma ajirna fi musibatina. Neupeuglah lôn, ya Allah Ta'ala, bak cobaan nyoe. Wa aqibna khairan minha. Dan gantikan, ya Allah, iringi, berikan kepadaku setelah ini khairan minha, lebih baik daripada hari ini. Tapi meunyoe seulama taduek inoe ka jeuet tabeuet Quran, nyan bèk neuwoe lé. Pulang pangkai lé. Trok keunoe hana lé tinggai seumayang. Ini lebih baik daripada di luar sana. Pakon meunan Nabi Adam peugah, nyoe sabai droe hana na éh inoe meusimalam, awak kèk nyan ka lhok bintéh kutuléh angka. Ha. Bèk kajak peurunoe lôn. Nyoe keu aneuk miet, nyoe keu ureueng chik, tatuka-tuka pikeran. Bèk neujak peurunoe lôn, awai lôn tamong lam penjara ngon ureueng droen teuma. Mai droen teubiet jameun. Nyang ka jeuet payah hai keunan. Mandum tanyoe na geuintat u dayah lé yah teuh. Tanyoe han tatem akui nyang bahwa dunia ini penjara. Artinya tidak ada kebebasan yang bebas daripada hukuman dan ketentuan Allah. Nyoe kan gara-gara salah tajalani. Geutanyoe hana sanggup menerima keputusan Allah. Kenapa tak sanggup? Karena kita tak punya kekuatan. Artinya tak ada pemahaman. Kenapa tak ada pemahaman? Tidak ada yang memberikan. Ada yang mencoba memberikan, kita tidak bertahan. Kenapa tidak bertahan? Inilah yang perlu kita perjelaskan. Nyoe nyang katam, nyang na-na inoe, nyoe meuteukadi tapareksa data, pat alamat, soe po aneuk, pajan tamong, pajan tamat. Ha, nyoe na glah maséng-maséng. Kontrak. Mayoritasnya 90% nyang duek inoe aneuk yatim jameun. Meunyoe kon koh jaroe. Nyang duek inoe aneuk mak tanyoe, yah tanyoe nyang hidupnya dalam keterpurukan. Hana biaya dalam mempertahankan kehidupan yang lebih layak. 10% nyang kon dengan judul yatim ataupun fakir miskin dari dilahirkan sampai dengan sekarang. Nyan na laén proses. Na laén masalah. Yang jelas, dalam dunia sama. Nyoe meuteukadi bit tapareksa, tatanyong sidroe-droe hana payah. Ilôn, nyang lôn preh-preh pajan meurumpok ngon ureueng droen keulai, kon keuneuk jak timpla. Hana peureulèe. Meunyoe bak lapah idi, awai na jadwal bulanan. Tetapi karena jauh, akhirnya saya angkat tangan. Sibuleuen sigoe lôn tamong, sira lôn lewat lôn tamong. Teuma nyoe kadang keuneuk na jadwal bulanan. Karena na pengajian bak Dubai, di pengajian bulanan. Meunyoe bisa taimbangi tiep watèe sehat, insya Allah Taala tatamong keulai. Ka lheueh lôn pareksa. Lôn lakèe data bak keupala. Meunyoe tapareksa latar belakang ureueng nyoe, nyoe dari pat trok geuh. Bagaimana kondisi dia akhirnya sampai ke sini? Peue na masalah gobnyan. Meunyoe tabuka rekod kehidupan, taci buka profil gobnyan, sampai lagèe nyoe kejadian. Saya pastikan, kalau dia bukan anak yatim, berarti dia anak yang tak ada kehidupan. Nyoe bukti kegagalan semuanya, kon salah pemerintah mantong. Semuanya punya salah. Semuanya punya masalah. Kalau seandainya lé pihak yang bertanggung jawab penuh terhadap keselamatan akal dan pikiran, budi pekerti makhluk manusia hamba Allah, artinya aneuk nanggroe sama-sama tem pakoe, bèk deuk-deuk droe, hana meunoe keujadian. Man ék jeuet taubah nyan, hanjeuet, pakon hanjeuet, Allah Taala bersikap lain. Na keuputosan Allah. Ha, nyoe meuteukadi hana kurumpok rhem tanyoe, mandum salah pemerintah. Alah kurumpok rhem. Sabai tanyoe mangat that bak peusalah gob. Nyang ramé geutanyoe lam donya nyoe lagèe neupeugah lé ayah, ayah di Jeunieb. Pakon Aceh nyoe meunoe sabe-sabe, bèk tapeugah nanggroe gob. Peureuséh ureueng Aceh na lagèe tamusyawarah bak lhèe boh makhluk nyang berbeda tempat, berbeda kehidupan, berbeda habitat. Tajak musyawarah, tapeugah keu awak anggota rapat meuruwa. Ceurapeh. Uleue geuboh lé ayah. Nyan awaknyan tahôi keu anggota rapat. Pembahasan rapat peue? Pinah peurbeutôi. Peugöt anggaran untuk bahas tentang kebijakan untuk peureulèe. Nyang tukang bi pendapat, meuruwah. Ceurapèh, uleue. Nyoe meunyoe bak awak nyoe tatanyong, pendapat na, tapi keumangat droe. Nyang keumeunang tamusyawarah lewat nyoe ngon ureueng. Meunyo ka uleue ka ceurapèh. Meunyo ka ceurapèh meuruwah. Tatanyong bak uleue. Bak meuruwah tatanyong phôn. Kiban pendapat droe? Nyan peureulèe nyan ka meuganggu, nyan peureulèe nyan payah renovasi, nyan peureulèe nyan hana bèrèh. Meunyo meunurot droe keu meuruwah pakriban? Ikheun lé meuruwah. Nyoe karena dalam kemarau panjang. Nah, pendapat ku lagak. Nyoe karena dalam masa kekeringan, kemarau panjang, ujeuen jareueng-jareueng ka itreun, sedangkan ié lé geutanyoe han sép, maka meunyoe meunurot lôn, peureulèe nyan pinah. Pakon? Peugöt waduk. Tampung ié nyan. Karena ié sumber kehidupan. Keupeue na bijéh padi meunyo hana ié lam blang? Man kan sibak beutôi pendapat meuruwah. Nyan hana geuteupeue lé ureueng peue treuk maksud i meuruwah. Nyang jeulaih pendapat ka beutôi, peureulèe peugadôh karena ié nyoe peureulèe. Buet takubah peureulèe ié peureulèe. Nyan saboh pendapat, tatanyong bak ceurapèh, kiban meunurot droe keuh? Tamé biko keudéh, tapinah keudéh peureulèe nyan, iseuôt lé ceurapèh. Pakon tapinah? Hai peugah lé meuruwah peureulèe ié. Ié peureulèe, penghijauan juga peureulèe, nyan hana dapat tampung ié. Man kiban, bèk koh. Pakon bèk koh? Peureulèe penghijauan, phôn peureulèe nyan tajak pinah. Laén payah tatamah. Maka beutôi cit penghijauan untuk stabilitas alam. Peureulèe penghijauan macam lah. Nyang meuhana bak kayèe banjir treuk. Tanyong bak uleue, kiban meunurot droe keuh? Lôn beurangkaban jeuet. Kiban nyang göt? Pakon, ijih ka irumpok jawaban. Paya na laba ijih jeuet ijak droe cagu. Ah watèe ka troh pruet nampak éh ijak lat-lat droe peureulèe. I meuruwah pakon iyue pinah peureulèe, ijih peureulèe ié silam paya udép ih. I ceurapèh pakon ipeugah untuk penghijauan, ijih hana nampak éh. Hana peureulèe jih keu paya. Nyoe lawét nyoe na pendapat untuk kepentingan droe masing-masing, kon untuk kepentingan masyarakat. Sehingga na masyarakat nyang han trok pikiran, nyoe keu keunoe jak. Nyoe trok keunoe ka leubeh pikiran. Ha, nyoe meunyo ka trok keunoe ka leubeh. Nyoe kupeugah lagèe meunoe. Ha. Tapeugah lagèe meunoe, rupanya LP nyoe tempat mencari kestabilan pola pikir. Nyoe ka lengkap ka. Nyoe judul geutanyoe lengkap, oh. Mandum na profesi watèe luwa. Iron ku abang awai, putra sekdes. Dari sekdes, dudoe jeuet keu sekretari. Keuchik awai, keuchik. Awai keuchik. Dari keuchik ubé raya teubiet meurumpok pangkat. Tiga inoe kuliah. S2. Ha, S2 inoe. Ha. Oleh nyan na ureueng laén lom nyang leubeh hebat bak nyan. Meunyoe tapeugah penjara tempat keterpurukan, maka itu salah besar. Buktinya, beliau dari keuchik jeuet keu kepala dinas. Berarti nyoe payah tapeugah bahwa nyoe inoe pendidikan nyang beutôi. Nyoe inoe ka steril keadaan. Nyang lôn neuk peugah bunoe, Allah Taala neubri peusan bak geutanyoe. Nyoe bèk salah-salah menilai. Dan bèk neuwoe inoe neujak peusalah gob. Nyoe cit gara-gara jih. Kapreh teukuwoe. Atamah lumpoe pungo barô deh. Gohlom lheueh na yue preh teuwoe, sang-sang tareumpok woe. Pike lé nyang ka na uroe nyoe, pakon Allah Taala geumé geutanyoe keunoe. Ini sebagai bukti Allah Taala sayang. Meunyoe lagèe-lagèe model nyoe sayang hana payah keudéh. Nyan kon tutoe droeneuh. Nyan tutoe manusia yang tak punya iman. Manusia yang tak punya agama. Penjara bukan tempat kehinaan. Coba ingat perjuangan para nabi dan rasul. Siapa yang tak pernah berada dalam hal yang demikian? Nyoe lagèe nyoe macam. Nabi Yusuf lam penjara geuteubiet jeuet keu nabi. Artinya, sesuatu yang kita anggap jahat, sesuatu yang kita anggap itu tidak nyaman, ataupun sesuatu itu yang kita anggap sangat menyakitkan, itu cuman perasaanmu, bukan pemberian Allah yang salah, tetapi hatimulah yang sudah banyak masalah. Sabab nyang geukheun nikmat, rahmat, kon teubiet i luwa nyoe. Kok jai ka ureueng meudoa idéh gampông, pajan tanyoe beutrok keunoe. Pakon ka lheueh dia intat u dayah jameun taplueng ék pageue, nyoe ci ék. Ci ék lom. Angat tangieng ho reman dia. Ci ék. Bèk na ngieng-ngieng teugok, ngieng teudong teumeuté. Ngieng teugok. Ha, nyoe maséng-maséng geutanyoe terdaftar, oh. Ha, na nomor induk teuh. Ha, tiep tateubiet inoe ibi sertifikat ndre. Kelulusan dengan angka nilai terbaik. Nyang taneuk peugah, "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Nyoe beutatu'oh, beutamuphom, meunyoe han trok pikeran, tamah. Meunyoe han trok, jeuet beutrok nyang bèk putôh. Meunyoe putôh, kon lé inoe trok jalan kakap. Bèk brat-brat that jeuet, nyan ka trok keudéh nyan hana woe lé. Teukeudi meunyoe woe nyan beda bajèe, meunyoe inoe kunèng idéh ijo. Ha, nyang bajèe klub teutap na. Allah neupeugah bak geutanyoe, geuyue peugah melalui dakwah dan Rasulullah. Semua makhluk yang telah berada dalam dunia, jangan pernah mereka menyangka. Nyan dalam surat Al-Ankabut Allah Ta'ala peugah, Allah Ta'ala neuboh nama surat nyan, neunamakan surat nyan dengan Al-Ankabut, artinya laba-laba. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe, Spiderman. Ha, nyan ka keureun banget. Ha. Meunyoe bahasa tanyoe jameun, rambideuen. Ataupun na bahasa laén lom, na laén gampông, laén geuboh nan. Ha, na turi rambideuen kah? Ha, rambideuen. Rambideuen nyan bahasa Arab namanya al-ankabut, laba-laba. Neupeugah lé Allah Ta'ala, Allah menyebutkan makhluk yang sangat aneh untuk mempertahankan kehidupan. Allah menciptakan kehidupan bagi dia, menciptakan satu makhluk namanya al-ankabut, tempat hidupnya bukan di langit, bukan di bumi. Tetapi dia bergantung antara hawa. Dalam udara jih dimudép. Meukiban cara ipeutheun droe, geubi bantuan lé Allah Ta'ala keu jih. Iteubiet lam hiem ureueng jameun. Nèk, canèk beuneung, lam punggong nèk teubiet beuneung. Putra itanyong lé awak nyoe. Soe nyang jeuet jaweueb, kubi boh jambèe, kubi boh jambèe kling waboh. Tajaweueb tanyoe, rambideuen, ibi waboh. Kiban cara ipeugöt eumpung jih lagèe angkat tangieng. Igrob-grob geubi keukuatan lé Allah Ta'ala, igrob dari sidéh keudéh, iteubiet beuneung ipeugöt eumpung meuleumpah lagak. Kan hana soe boh yum rambideuen baroe jéh kan? Nyoe lawét nyoe filem termahal baroe saat, Spiderman. Han lot ureueng lam bioskop untuk jak nonton Spiderman. Laba-laba. Baroe jéh hana yum jih. Meumasalah jih, nyang taneuk peugah, umpung tanyoe nyoe sama ngon rambideuen cit. Rambideuen nyan ipeugöt umpung dari binéh nyan itarek keunan, óh lheueh nyan itarek keunoe, göt keudéh hana kutupat ijak ikula nyan. Itarek nyan na, lagak aju saré, iputa beuneung nyan saré. Di situlah dia menunggu keputusan Allah. Watèe ka abéh eumpeuen geukirém lé Allah, hana jak theun-theun gajah jih, cukup maté. Hana buloe rambideuen nyan, ipreh lalat nyang sisuai ngon eumpeuen droe. Itanyoe nyang ka geujok han sép, ata tagok u keumah hai. Masalah. Hana gabuk aja ipreh nanggroe. Geukirém lé Allah Ta'ala keu jih nyan makanan melalui dengan "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah tetap mengirim makanan untuk dia. Dan jih hana jak lakée nyang leubeh rayeuk, itu pun nyang ka neumpeuen jih. Meunyo sempat ipo teulo jak dang bak Rambideuen, Rambideuen sigoe gadoh. Nyang ka jih han jeuet cok meunyo ka ata droe, meumasalah. Nyang geupeurunoe tanyoe lé Allah, geuyue cok iktibar. Sebenarnya kita ini tak beda daripada laba-laba. Rumah yang kita bangun tetap umpung laba-laba. Meunyo geupeuangén lé Allah Taala, patah bak kayée, reubah jih, meunan cit geutanyoe. Neupeugah lé para ulama, neupeugah daripada keusimpulan nyang ka lheueh neupeugah lé Allah dalam hadis Rasulullah, peue neukheun? "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Setiap nikmat yang telah engkau akui nikmat, semua orang membutuhkan kesenangan, semua orang membutuhkan kecukupan, sehingga ada manusia yang menghalalkan segala cara. Sampai-sampai dia berpaling daripada Allah. Meunyo Allah sayang keu geutanyoe, geutegur. Geurhem langkah teuh. Meunyo andai kata hana itumai, hana trok keunoe, meutamah parah. Mam rukon Nabi ya, kali nyoe hana imat ka, oh, ya, wah, imat. Nyang na pengalaman, alhamdulillah, muphom. Man ku meukaôi lom. Mana yatim lom. Mana kudupat ilat. Padahai parah ureueng nyan. Paténg ka bèrèh tagleueng. Hana kudup sawa beuet. Allah Taala beuet. Geuseutôp, kasét, geupeugah lé Allah. Lôn kupeugét kah lam donya kon keuneuk jak pasoe lam nuraka. Geuseutôp lé Allah. Meunyo tateupeue lagèe nyoe pemberian Allah, ka jameun ka tayue droe-droe teuh. Allahu Akbar. Nang keu jeuet neuriwang inoe, bèk neuriwang bak salah. Wa kullu ni'matin la yuqarribu ilallah fahuwa baliyatun. Nikmat nyang na bak geutanyoe, lheueh na nikmat meutamah jiôh tanyoe ngon Allah. Bahkan deungon nikmat nyan kita meulawan Allah, nyan kon nikmat cara meutuwah, bala. Geupeulurong meunyo kheun ureueng jameun. Nyan bèk na reuncana barô dan bèk susun-susun program salah. Memang gob han ibaca, ureueng laén han ibaca, tanyoe han tabaca gob. Tapi bacakanlah hatimu. Saidina Umar geupeuingat, "Lôn uroe nyoe kujak keunoe kujak peugah bak droeneuh, sira lôn peugah bak droe lôn. Lôn lakèe meu'ah, meunyo droeneuh hana jeuet neuteurimong, tapi ata nyoe teutap kupeugah. Pakon, lôn na kubaca Al-Qur'an. Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kita orang beriman. Peue makna ayat nyan, Nabi? Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, gata ngon sahabat gata adalah makhluk terbaik yang Aku ciptakan dalam dunia. Aku persiapkan kamu menjadi manusia yang bisa diandalkan di antara yang lain." Kiban cara, ya Allah? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Göt geutanyoe di saat berani menyampaikan yang benar pada kebenaran dan mengatakan itu salah, walaupun di dalam sarang para penjahat. Peue ya teuh? Maté biasa. Tatem han tatem maté nyan sitrok. Kheun Saidina Umar, peue teuma neupeugah lé Saidina Umar watèe neunaseuhat ureueng, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Pakon Saidina Umar lagèe nyan geukheun? Karena na peurtanyaan bak sahabat. Meunurot droeneuh Saidina Umar nyoe kujak kutanyong bak droeneuh. Meunyoe meunurot droeneuh soe göt jeuet keu ureueng ngon jeuet keu keulidèe? Kheun lé Saidina Umar, na tadong lom ka eu ilèe. Pakon Saidina Umar geu-eu ilèe, peue kon han geujaweueb laju? Saidina Umar gobnyan, kiban tapeugah cendekiawan. Hanya diakui oleh siapa pun beliau itu hebat. Rahmat Allah Taala luar biasa. Sahabat yang paling setia dengan Rasulullah setelah mendapati iman. Maka han cocok, jangan kamu mengungkit-ungkit masa lalu seseorang. Karena tak ada manusia yang ingin hidup pada masa yang suram. Nyoe tanyoe nyang tanonton video nyoe, bèk neujak klaim gob, bèk neujak vonis gob. dengan kehidupan masa lalu. Tak ada manusia yang hidup, yang kepingin hidup pada masa lalu, tetapi semua kepingin dengan hidup pada masa yang akan datang yang lebih baik. Meunyoe tapeugah brok masa lalu, Saidina Umar, manusia pertama yang berani seutôt Nabi sigohlom meuiman geuneuk poh maté. Tapi dudoe watée geubolak até lé Allah, geubalek até lé Allah, Saidina Umar menjadi orang yang paling sayang terhadap Rasulullah. Bukti kecintaan beliau neuakui lé Allah. Sampai ngon uroe nyoe, Allah hana geupeupisah Saidina Umar dengan Rasulullah. Gobnyan meureumpok di sampéng Nabi entah ngon uroe nyoe. Nyoe pat mandum, nyoe dalam nyoe nyang jeuet keu masalah. Kheun Saidina Umar, meunyoe bak lôn neutanyong soe gét ureuëng ngon keulidée, meunurot ureuëng. Idroen pakon neupeugah lagée nyan, pakon nyan peurtanyaan. Meunoe sang Saidina Umar. Karena jih nyan pun aneh, tulak tarék antara keulidée ngon ureuëng. Ngon meunurot droe keu soe gét. Meunyoe meunurot lôn, sahabat Saidina Umar, meunoe keubah meunoe, meunurot ureuëng, meunurot penilaian. Meunyoe meunurot droe keubah, mangat jeuet keulidée. Pakon mangat jeuet keulidée, hana hitungan. Berarti paléng-paléng, meunyoe brat salah isi ya tabe. Uroe kiamat singoh, hana sidang, hana syeuruga, hana neuraka, maka mangat meunan. Geuseuôt lé Saidina Umar, nyang ka jeuet kupeugah meunurot ureuëng, meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, si hawa jeuet keulidée ban saboh. Meunyoe ureuëng leubeh toe jeuet keu ureuëng, hawa geuh keu ureuëng nyang sebenarnya. Kenapa? Karena syurga Allah Ta'ala persiapkan lebih indah daripada dunia. Tanyoe salah kop. Geutanyoe salah program. Kita merasakan, awai tanyoe tarasa seolah-olah meunyoe na geutanyoe macam-macam, tanyoe akan bahagia. Rupanya bahagia yang membawa malapetaka. Nyoe rata-rata kasus lagée kasus nyang kana, sabu, pancuri. Nyoe kon, lakée meu'ah kon kukheun keudroe pancuri. Tapi adak hana kukheun ilong kali tuléh. Nyang ilong kubaca tuléh, hana lé ilong treuk. Sampai teuka pihak pancuri geukheun keu nyoe. Na meunyoe sigaga meurumpok sampai geukheun pancuri. Neupeugah bak awak tuléh, bai tuléh nyan, tuléh pula im dah. Ada tuléh, teh dingin. Artinya mita nan baru. Kasus jih peue terpaksa. Peue terpaksa, keupeue namanya tanya? Terpaksa. Peue terpaksa? Watée tapeugah terpaksa, le paksaan nyang na bak geutanyoe. Ada yang memaksa diri menjadi ingin lebih bahagia, ada yang memaksa diri ingin menjadi lebih kaya, ada yang memaksa diri mencari ketenangan yang lebih tenang, ada yang memaksa diri kita. Kejadian yang na dalam dunia nyoe sehingga geutanyoe berbuat demikian. Tutup cerita itu. Hana peureulée ureuëng, kabeh. Tu bab. Nyoe hana lé filem nyan kabeh, nyoe ka taputa filem baru. Teuk buku-buku ju keudeh. Bék lé ingat-ingat katanya. Nyoe uroe nyoe riwang bak ata nyang nyoe. Kheun Saidina Umar, "Hai hamba Allah, ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untuk manusia. Tapi ingat, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kamu bukan bahagian daripada dunia. Dunia Allah Ta'ala ciptakan untuk kalian. Tapi kalian Allah Ta'ala ciptakan bukan untuk dunia. Tapi untuk apa? "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kita di dunia cuma numpang lewat, hakikatnya kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Nyoe peue mahkamah, mahkamah na tulak tarék. Jeuet-jeuet kok. Nyang tanyoe nyoe kawai pudrop-pudrop demo. Nyang hase drop, boleh drop. Mek tapeugah kon sama kasus mandum kutupu. Dan mek na peusalah gob. Pakon bék tapeusalah gob? Allah nyang sayang keu geutanyoe. Meunyoe hana geuseutôt lé Allah Taala, ka mantong bak buet that nyoe kah? Meutamah-tamah desya teuh. Maka katakanlah alhamdulillah. Pakon katakan alhamdulillah? Ngon musibah trok teukeunong meunyoe taanggap nyoe musibah. Dengan ini kita lebih baik kepada agama Allah Taala. Nikmat yang dapat mendekatkan diri kepada Allah, itulah nikmat. Meunyoe nyang nikmat jiôh tanyoe ngon Allah, nyan laknat geukheun. "Wa kullu syai'in ma'aka minallah wa yuqarribuka ilallah fahuwa ni'matun." Apapun yang terjadi padamu, apapun yang telah Allah Ta'ala berikan kepadamu, kalau dengan itu bisa mendekatkan dirimu kepada Allah, maka itulah nikmat. Lôn cok. Daripada haba gurée geutanyoe bunoe, gobnyan nyang leubeh peungalaman, gobnyan geuakui droe geuh di hadapan geutanyoe bandum. Artinya, jangan minder dengan ini kejadian. Beliau secara terang-terangan mengakui beliau ini alumni yang lulus dengan nilai terbaik. Oi, kheun cum laude kheun. Aku jeuet kheun keu salah. Lagak that nilai. Pakon deungon trok keunoe gobnyan geureumpok seumeubeuet. Göt inong kong ideh. Ideh keudeh tatôb-tôb gob beuet. Nyang luwa ideh keudeh tatôb-tôb gob beuet. Asai ka teungku geuseumeubeuet ka tagah honda lé keudeh. Nyoe trok keunoe pak honda bu teuneuk gah. Terkadang-kadang untuk baik nyan payah dipaksakan. Nyang ék paksa hanya Allah. Apapun yang ada padamu sekarang, dengan keadaan begini, kita bisa lebih baik mengamalkan agama Allah. Maka katakanlah, "Alhamdulillah." Trok keunoe tanyoe ka taseumbahyang, nyoe bèk tinggai-tinggai seumayang lé inoe. Meunyoe inoe tinggai seumayang, bèk rencana neuka trok lam kubu. Nyoe inoe, nyoe siteungoh kuburan nyoe. Tapi kuburan singoh biet-biet, liang lahat. Nyang jaga singoh, ka ureueng nyoe lé tukang jaga. Mungkar Nangkir. Nyan hana ka musyawarah. Geng kampung teuh, geng ka tadeungoe. Nyoe keuseumpatan teuh. Maka adak barangkapeue lôn peugah, nyang bèk tanyoe putôh asa. La taqnutu an rahmatillah. Ini yang terbaik. Bèk beungèh-beungèh neuh keu ureueng beuh. Nyoe meunyoe teukeudi droeneuh neudeundam keu ureueng di luwa, droeneuh, na'udzubillah min dzalik, han jeuet keu peulajaran na éh inoe. Peugah barangkapeue jeuet. Meunyoe kon singoh tameureumpok lom trok u luwa. Meunyoe teukeudi inoe droeneuh neudeundam, neupeubungéh droeneuh, kareuna droeneuh neupeugah pulan-pulan, pulen-pulen, gara-gara i pulan, gara-gara i pulen, ka preh beuh. Meunyoe seulama hana neucabot preh nyoe dan euntak ngon uroe nyoe droeneuh mantong neupreh, Allah Taala juga akan geupreh geutanyoe, étna bisa taancam. Inilah satu cobaan yang besar, iblis rupanya telah menanamkan dendam di dalam jiwa. Neupinah ata nyan, insya Allah Taala aman. Bèk dendam-dendam, bèk peuke-peuke, nyoe-nyoe tanyoe syara teuh. Ilôn sayang lôn keu ureueng droeneuh. Rab tiep uroe lôn meumasalah, dan bahkan kadang na aneuk ureueng droeneuh, na syedara droeneuh nyang sajan lôn, nyang ayah jih sama naseb uroe nyoe lagèe ureueng droeneuh, nyang na nyang di Tanjung Gusta Medan, na nyang bak lapas di Langsa. Lapas nyang bak ujong jih lapas narkoba, na lhèe aneuk miet bak lôn geujak intat lé ureueng u dayah kareuna ayah lam peunjara, vonis dengan air mata. Entah na teubiet, entah hana, itu mukjizat Allah. Mak iho, kareuna han ék geupreh lé gampông, gobnyan hana geuteupeue pajoh lé ka geubeurangkat. Geutir jih bak nèk, jih ka aneuk yatim dan ka aneuk meutuwah. Tapi kehidupan lebih dari yatim piatu. Na sajan lôn. Até lôn neuk teubiet keunoe ban lheueh jak klik mantong bak lôn. Pakon jih barô ban trok. Man aneuk-aneuk barô, nyang na meuri beda kadang aneuk yatim ataupun aneuk miet nyang ka tateupeue status. Jih nyan hana tateupeue lom. Udeb jih dalam masa benar-benar pahit. Nyoe nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe inoe, kon tanyoe mantong rasa. Aneuk tanyoe i gampông, keuluwarga tanyoe i gampông, ho geumé muka geuh. Aneuk geutanyoe menderita, saudara tanyoe menderita, adakah kita tidak merasa kecewa dengan kekecewaan mereka? Rhot geutanyoe keunoe gara-gara tapeugah teupaksa. Memang teupaksa nyan sabe na. Ureueng meuiman han meupaksa geuh. Nyang keujeuet geuyue bela lam Quran, aneuk yatim ngon fakir miskin. Dalam undang-undang nanggroe Indonesia, yatim fakir miskin dibela oleh neraka, oleh negara. Soe tukang yue bela? Ulama jameun watèe geupeugöt undang-undang. Pakon geuyue bela aneuk yatim ngon ureueng gasien? Sabab meunyoe awaknyoe terpuruk kehidupan, akan banyak pemberontakan di dalam negara. Ureueng teuh han ék theun deuk, beuhon treuk. Watèe risih, risih nyan putra, hana nyaman dengan diri sendiri. Tajak keunoe kon, tajak keudeh kon, risih dalam até. Treb-treb risih, risih meuhana saboh tangani, resah. Nyan óh watée ka resah, ka susah. Watée susah, bermasalah. Hana soe selesaikan masalah, baru jeuet rusuh. Nyoe ka rusuh teuh. Nyoe ka payah ureuëng peudamé teuh. Dalam undang-undang, pakon dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kamu mengkhianati agama, aku hancurkan kamu di dunia, neupeugah lé Allah. Bacut-bacut. Utang keudroe lé Allah. Bah Allah Taala nyang bri hukuman. Ah watée aneuk yatim hana tapeutimang. Nyang lagée aneuk manyak nyang sajan lôn uroe nyoe ka. Nyan meunyoe kupeulheueh kupuwoe gampông, 15 thon treuk, jak keunoe lah. Pinah dayah ideh, pinah keunoe, gata nyang minah ideh bak rukon. Teubiet bak dayah jih, teubiet bak dayah jih, dua gak jok keudeh, lôn laén lom. Ha, pulan-pulan alasan kub jai. Tetapi alasan nyang jai nyan uroe nyoe terjawab. Inilah adak jeuet nyoe beujeuet keu pelajaran nyang terakhir. Siapa pun geutanyoe, kita punya salah. Tapi Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmi." Beurangkasoe mantong nyang tem teubiet daripada keuzaliman. Alhamdulillah, lapas Lhokseumawe nyoe, alhamdulillah that-that meunyoe nyoe program. Dan watée lôn deungoe geupeugah lé gurée bunoe, berarti nyoe biet-biet dayah. Geupeubeuet akidah Islamiyah, geupeubeuet kitab Bajuri, geupeubeuet kitab tasawuf, dan geupeuhafai Quran, hana payah bayeue peuminyuek, hana payah bayeue uang makan. Pré tok. Alhamdulillah, cita-cita tanyoe taneuk jak beuet jameun até manyak tahan trok kana uroe nyoe. Adé Allah Taala kah? Jameun taplueng dayah gara-gara hana péng, nyoe uroe nyoe hana payah péng beuet jih. Nyang hana malem bèk ilèe woe, meunyo ka trok watèe woe, yue tamah. Jeuet meunan, bah? Meunyo uroe nyoe geulakèe bèk woe-woe lé jeuet? Jeuet. Berarti pimpinan dayah ka gagui. Ka bèrèh. Meunyo ka gagui lagèe nyan ka bèrèh. Mengabdi. Hana peue-peue. Yang penting aman. Tapi meunyo tawoe keudeh u gampông, geutanyoe bisa melanjutkan kebaikan lebih baik. Sayang aneuk-aneuk geutanyoe pai gampông, keuluwarga tanyoe i gampông. Bèk lé lagèe meunoe cara meutuwah. Kaseb geutanyoe, ka abéh tapeugah kaseb geutanyoe. Tapi Iblis tidak berhenti. Peue neukheun lé Allah? "Faman taba min ba'di zulmi." Meunyo dayah nyoe beutôi teumpat taubat lagèe tatuléh, meunyo lagèe cara nyang kana, na beutôi peue hana? Nyoe ka beutôi. Sabab nyang geukheun deungon taubat, yakhruju minadz zulmi. Peue makna yakhruju minadz zulmi? Keluar daripada kegelapan. Kenapa kita timbul dalam kejahatan? Karena kita hidup dalam kegelapan. Hana teusapeue ganggu. Hana lampu iman geutanyoe. Geu ureueng jak lam seupôt meuwéh-wéh. Memang donya geupeugöt lé Allah Taala, "Ad-dunya zulmun wan nuru ilmun." Cahaya dunia hanya ilmu agama. Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Watèe ka bodoh, al-jahlu jasur, kata Rasulullah. Orang bodoh itu berani, beusahong. Alah, taji sigoe, nyai rumpok, ka geuh, nyai hana, raseuki. Barô taneuk mulai tai teumai. Alhamdulillah, Allah Taala hana galak keu geutanyoe. Hana galak keu geutanyoe modern nyan. Nyang galak Allah Taala, Allah sudah mempersiapkan syurga kepadamu. Kenapa kita hancurkan? Tanyoe demi péng 15 ribèe, demi péng 100 juta, tahilangkan harga agama. Siapa kamu sebenarnya? Taneuk peugah tanyoe hana muphom na tabeuet, teuma pakon rhot keunan. Itulah iblis, dia tidak pernah terima manusia itu berada dalam syurga. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam nunggu, lam darah droe na darah Nabi Adam, lam darah lôn na darah Nabi Adam. Karena dasar kejadian manusia bak Nabi Adam. Nabi Adam neupeugöt lé Allah Taala dalam syurga. Tanyoe na jatah duek dalam syurga. Bèk neujak seutôt Iblih, kan cara mat nyan. Nyang ka meuiblih-iblih nyang ka u likot ka jeuet piôh. Nyoe uroe nyoe ka tateupeue, kèe kan cara Iblih. Cucoe Nabi Adam tanyoe. Gohlom na meutuléh lam beurangkali kitab, Iblih na peurumoh, bèk lé na aneuk meupeurumoh itan. Iblih tunggal geucipta lé Allah. Nabi Adamlah yang punya keturunan dalam dunia. Kita hadir di dunia sementara. Peubuet geutanyoe keunoe u dunia. Jadikan dirimu sebagai khalifah. Siapa khalifah sebenarnya? Amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar. Dialah khalifatullah. Nabi Adam ka neuwoe dalam syeuruga, tinggai geutanyoe uroe nyoe aneuk cucoe geuh. Ho tawoe geutanyoe? Man óh watèe tatanyong ho tawoe, lôn kuwoe dalam syeuruga. Nan dong cara woe dalam syeuruga, baca doa Nabi Adam dan amalkan lagèe doa. Na lam Quran doa nyan. Sering geupeurunoe lé gurée-gurée nyoe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, ya Allah, aku telah salah. Lôn, ya Allah, ka salah, lôn ka zalim. Artinya, saya telah memutarbalikkan fakta agamamu, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana. Aku telah menghancurkan diriku sendiri, ya Allah. Nyan teungoh malam neuduek neubaca, tanyan neutangah u langét, neupujôk droe bak Allah. Nabi Adam nyoe geuyue baca lé Allah. Watée Nabi Adam geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pajan neupuwoe lôn bak thot, ya Allah, lôn hai lôn duek lé lam donya nyoe, ya Allah." Neujaweueb lé Allah Taala dudoe. Adam, mintalah. Geuyue lakée lé Allah, seubeutôi nyan Adam hana geulakée kan jeuet sigeubri. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun deungon syariat. Nyan nyang geukheun deungon amalan tarekat. Peue meucéh talakée bak Allah, geuyue lé Allah. Lam Quran geutuléh, "Ud'uni astajib lakum." Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, lôn ka zalim, lôn ka bangai, ya Allah. Lôn hana iéleumé, ya Allah, uroe nyoe lôn ka desya. Man pakriban cara? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Lôn peugah bak Droen, ya Allah, lôn ka salah, lôn ka desya, ka lôn akui lôn salah, ya Allah. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Meunyoe hana neupeuamphon, ya Allah, wa illam taghfir lana, teukeudi meunyoe hana neupeumeu'ah lôn, wa tarhamna, hana tem bi rahmat keu lôn, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, ya Allah, saya tidak siap berada dalam neraka. Nan teuh makna, nyoe ka trok ureuëng peubleut geutanyoe. Na gurée-gurée geutanyoe geutem habéh geumeuseuleuk, geusuet lam seupôt, geumé lam peungeuh, geupakat baca istighfar. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Kan nyan geupakat baca Ilahi lastu lil firdausi ahla. Macam-macam tu. Geuajak geutanyoe tareunungkan ata nyan. Wa tarhamna, ya Allah, neupeurahmat lôn. Nyang toh nyang geukheun deungon rahmat? Ya Allah, berikan kepadaku sesuatu yang bisa mendekatkan diriku kepadamu, ya Allah. Kon ngon maksiat makna jih, deungon amalan nyang keu ngon tabeuet. Nyoe ka cocok teumpat keu geutanyoe. Sabab di dayah nyan kan beda-beda tipe. Nyang tanyoe meunyoe kon nyoe dayah patah pageue. Meunyoe modern geutanyoe. Ha, kan modern pembangkang geutanyoe, meunoe modern rot. Insya Allah. Ha, insya Allah. Nyoe bantang buleuen Muharram, buleuen hijrah. Hijrah yang terbaik, berpindah dari kepada kemaksiatan menuju dalam beribadah ketaatan kepada Allah. Jameun Nabi payah geuteubiet di Mekah, geumé sahabat u Madinah, geukeubah peue nyang na. Peue tujuan? Menyelamatkan iman dan Islam. Neuyue memang lé Allah. Watée ureuëng hanjeuet geuseumayang lé, ureuëng beriman hanjeuet geuseumayang, hanjeuet geuibadat, diancam lé Abu Lahab beserta sekutu-sekutunya. Ineuk poh ureuëng seumayang, ineuk poh ureuëng meuiman, meusidroe hana ineuk keubah. Ka ipeudeuk-deuk droe lé Abu Lahab, ka diembargo makanan. Akhirnya para sahabat geutanyong, "Wahai Rasulullah, neutanyong bak Allah Taala, na pré seumayang meudua buleuen. Dang-dang aman ilée, singoh teuka aman taseumayang lom." Han geujeuet jaweueb lé Nabi, pakon? Sembahyang nyan nomor satu. Setelah iman, tugas utama sembahyang. Meunyoe hana seumayang, laén sapeue tan keujadian. Na taseumayang hana iéleumé agama, taturi sah ngon hana sah hana, nyan juga kon amalan. Geupeugah lé Rasulullah nyan hana geujeuet jaweueb langsung, geutanyoe ilée. Gohlom trép lheueh neutanyong lé Nabi, langsung trép Jibril geujak peutrön ayat. "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Muhammad, Allah sangat sayang kepada sahabatmu. "Ya ibadi, wahai hambaku," kata Allah, neuakui lé Allah Taala sebagai hamba. Óh lheueh nyan neuakui lom lé Allah Taala dengan pangkat hamba. "Amanu, aku percaya mereka itu hambaku. Dan aku percaya pula mereka telah beriman kepadaku. Buktinya, mereka tidak mengambil kesimpulan dengan keputusan hatinya." Padahai nyang hana geuseumayang ka hana teupeue kah? Tapi geujak tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunyoe hana kamoe seumayang jih ilée." Neucit tanyong bak Allah, sabab droeneuh nyang jeuet teumayang bak Allah Taala. Pakon man bék taseumayang? Ipoh teuh, ya Rasulullah. Hai bah ipoh keudeh ka maté ka abéh tugaih. Ya Rasulullah, lôn siap, tapi lôn aneuk kucéng nan dak. Mandum na keuluh kesah. Sahabat-sahabat nyang ban-ban meuiman nyan susah geuh. Oh jeuet ni meunan. Dudoe neujaweueb lé Allah Taala, "Inna ardi wasi'atun." Meunyoe memang Muhammad awak nyoe han jeuet lé diibadat di nanggroe Mekah, nanggroe nyang lôn peugét Muhammad luwah. Inna ardi wasi'atun. Na nanggroe laén nyang cukup luwah nyang kon nanggroe Mekah. Kalau Mekah tidak lagi menjaminkan nilai ibadah kepadaku, keluar. Fakhruj, teubiet, na donya laén luwah that. Fa iyyaya fa'budun, nyang bék mita-mita alasan hana ibadat. Nyang bék jak mita-mita alasan untuk jeuet lawan lôn, geupeugah lé Allah. Han jeuet duek di Mekah, han sép ibadat di Mekah. Inna ardi wasi'atun. Man ho lôn jak, ya Allah? Jibril neujaweueb, Muhammad, u Yasrib. Pat Yasrib nyan? Nyang tapeuleumah uroe nyan. Karena bak malam Isra Mi'raj, Jibril ka lheueh geupeuleumah nanggroe Yasrib bak Nabi Muhammad. Nyan keuh nyan nyang geukheun deungon nanggroe Madinah. Teubiet sahabat geutingkue aneuk geumé barang ubé paih keubaik-kayaan droe. Rumoh harta geukeubah di Mekah mandum. Ridha demi memperjuangkan agama dan nilai agama, demi untuk menyelamatkan iman dan memperluas iman kepada orang lain. Até luwa beureugon hai cara meutuwah watée lam gampông mantong beubaih. Tanyoe mantong taék moto, taék honda, tajak beubaih. Hana tapeubuet lagée geuyue lé Allah. Geupinah teumpat lé Allah. Nyoe meunyoe i luwa, nyoe bagi geutanyoe. I luwa teumpat nyoe, nanggroe Mekah, nyoe Madinah. Oh, lom, ka trok Madinah. Nyoe Madinah keu geutanyoe. Luwah that nanggroe i luwa, hase taibadat, sibok. Allah Taala geujok teumpat nyoe keu geutanyoe. Sempit memang, tapi kita tenang kita di sini. Tapi bagi ureuëng nyang han geutem teurimong keuputosan Allah, meutamah stres, meutamah bahaya. Itu namanya taqnutu an rahmatillah. Bertobatlah kepada Allah. Pasti Allah neukheun wa aslaha. Meunyoe ka tobat, kiban cara tobat nyang beutôi? Ngon beuet. Meunyoe ka lheueh tabeuet, wa aslaha. Selanjutnya berbuat kebaikan, innallaha laghafurur rahim. Allah Taala pasti akan geupeuampon dosa geutanyoe. Maka bék keucewa-keucewa syedara meutuwah. Maka bék susah-susah. Bék neupeubeban droeneuh, perbanyakkan istighfar kepada Allah. Lôn peugah haba meunoe-meunoe, lôn khém-khém, kadang-kadang lôn musu rayeuk bacut. Lôn peuteugas, kon beungéh, lôn peuteugas. Ka lheueh tamusyawarah baroe i luwa kan? Na meureumpok-meureumpok lôn ngon ureuëng droeneuh i luwa baroe. Bék nyan buet syedara meutuwah. Na nyang kukirém ureuëng. Peugah sahabat jih bék, nyang tanyong soe peugah, ka peugah amanah lôn. Idroeneuh peugah, neumusoh-musoh. Cuman lôn hana keukuatan sapeue, nyang na mampu lôn, lôn sampaikan. Lôn nyang na lidah, lôn peugah ata nyan pih hana kutueng upah. Lillahi ta'ala lôn coba, beukarena Allah. Hari ini kita dipertemukan kembali. Karab rata gampông lôn na kutreun dan lôn na kutamong lam gampông droeneuh. Mungkin até lôn jak u gampông droeneuh, droeneuh mantong dalam rantau hana neuwoe gampông. Teutapi lôn ka lôn kubalek-balek bahasa. Syedara meutuwah, ka sép geutanyoe inoe, bék lôn tamah syedara laén. Nyang peureuté awak nyoe, nyang peureuté aneuk miet nyoe dayah, meunyoe kupeulheueh bandum, nyoe uroe nyoe ka lôn pasang badan. Sakét makét hana lôn rumpok éh malam, sabab siuroe hana kuteubiet, siuroe laju hana meuasab debu. Nyoe lôn jak-jak lagée nyoe meurumpok ngon sidroe dua nyang ka treb-treb hana meurumpok, geutanyong keuadaan lôn, lôn peugah. Neujak keudeh u dayah, ideh dayah tapeugah haba. Lôn hana kulakée sapeue. Nyan neupeugah droe gara-gara beuban udeb neupeubuet salah. Seubeutôi jih lôn payah kupeubuet salah cit. Sabab beuban nyang na di ateueh ulée lôn hana teupeue ulée droeneuh. 10 juta gurée uroe, bagus jaweueb. Nyan keu jajan makan 10 juta siuroe. Maka lôn nyoe kulakée doa bak ulôn droe. Doa ulôn droe geuteurimong lé Allah. Ulôn droe ulôn teungoh taubat. Bék lé neupeubuet salah. Neubeudôh teungoh malam neukaza seumbahyang. Inilah waktu terbaik. Fa iyaya fa'budun. Kalau di luar sana kita tidak bisa beribadah, maka nyoe ka geujok teumpat nyang gét lé Allah untuk beribadah. Maka beribadatlah. Selama untuk kepentingan ibadat, ureuëng nyoe mandum geubantu. Hana ija krong, geujok ija krong. Bahkan leubeh ata nyan. Bék dawa-dawa, inoe bék peuke-peuke, bék kriet-kriet geutanyoe lam penjara. Bék ideh kriet trok keunoe liet hiet. Aduh, cok-cok rukok nyang lalu kie igoe rukok. Até na piep ju bacut-bacut sapo. Oh, até hana, dia biasa ju puasa lom. Nyoe watée untuk berubah geutanyoe. Meunyoe inoe hana jeuet tameusyara, pat jeuet tameusyara lom. Persahabatan nyang na di sinoe, ini adalah persahabatan nyang neupertemukan lé Allah. Saboh sapat geutanyoe trok keunoe. Adak jeuet bék na dendam, bék na bungéh-bungéh. Meunyoe neukalon na ngon nyang teungoh dalam terpuruk, gobnyan deungon masalah droe han siap jantong, neunaseuhat, neubi teumpat keupada gobnyan. Neubi teumpat keupada gobnyan untuk geucurhat. Bék neuejek. Mandum tanyoe na salah. Kenapa bisa salah? Karena kita tidak sanggup melawan syaitan. Hancurkan kejahatan, selamatkan para penjahat. Ureuëng nyang ka jahat, ureuëng talo ngon Iblih, ureuëng talo ngon nafsu. Nyang peureulée tamuprang ngon Iblih ngon nafsu. Ureuëng sakét, nyang peureulée peuubat peunyakét, nyang peureulée peugadôh peunyakét. Ureuëng ka sakét nyang puta ilanya lom meuninggai geuh. Nyang peureulée pinah peunyakét keujahatan nyan sama-sama tameupeuingat-peuingat. Dan seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet seumangat bagi lôn. Lôn meudoa keu ureuëng droeneuh. Dan nyoe ka meurumpok ngon ureuëng droeneuh, insya Allah Taala dak hana kututhon nan bandum deungon leungkap. Lôn woe keudeh u dayah, lôn peugah bak aneuk miet nyoe i dayah. Lôn yue meudoa keu ureuëng droeneuh, kiban nyang gét geubri lé Allah. Meunyoe gét teubiet, teubiet, meunyoe gét duek inoe, ka keu inoe jih. Jeuet meunan keunoe. Nyan hadiah ka keunoe jih. Ha. Meunyoe memang ngon inoe jeuet taibadat leubeh dekat deungon Allah, ka gét inoe. Daripada trok luwa talawan Allah Taala lah. Insya Allah, Allah Taala pasti memberi yang terbaik kepada ureuëng nyang beriman. Meunyoe tapeugah hana gét, nyan karena kesalahan droe. Allah Taala han geubri cobaan nyang melebihi daripada kekuatan iman. Wallahu a'lam.